Kak, mau tanya dong. Boleh, mau tanya apa tuh? Kalau di spine care itu jenis perawatannya ada apa aja ya? Oh, di spinner itu perawatannya untuk cedera olahraga, saraf kejepit, keseleo, sama sakit pinggang, sakit leher, itu pun bisa. Habis itu kita ada kop juga untuk melemaskan otot sama saraf. Habis itu baru kita ada adjustment atau bone setting. Terus kalau aku nggak ada keluhan, apakah bisa terapi di sini, Kak? Bisa dong. Terus kalau aku mau reservasi kemana ya? Oh, kalau mau reservasi bisa dong hubungin nomor di bawah ini. Baik, Kak. Terima kasih ya. Terima kasih.